Patayin na natin yung TV. Sleep na ikaw. Patayin TV, nood. Ano pinapanood mo? Nood ang TV naman. Ha? Nood ka na lang ng TV? Nood ka na lang ng TV? Huwag ka, May guso pa yan. sleep na ikaw. Huwag na ikaw nood. Sleep na. Sleep na? Sleep na, Caleb. Ay, sleep, Caleb, dali. Sleep na, baby. Ah. Sleep, Caleb, sleep. Sleep na, patay TV. Ayaw pa. Sa stipin. Tanggal na step in. Tanggal yung step in mo. Tanggal. May udo naman yung step in mo. Ayan o, may udo. Yak. Ano ba naman yan? May udo. Ah, sige na nga, sleep na ikaw. Ano, kakantahan ka ni Ninang? Gusto mo kanta? Kakantahan kita? Ha? Gusto mo kantahan kita, Bahay Kubo? Ha? Baby, ano? 10 and 3. What is double 7? 10 5 equals 15. very good. Amazing. Amazing. You are amazing. 12, 13, 14, 15. You want? 10. Yeah, 10. You want banana? Minus 1 is 10. And, I know banana. okay. Tell me some banana. Oh, ayaw niya ng matamis. Ayaw niya ng matamis na banana. Oh, hindi na pipilitin. Ayaw na ayaw. Ayaw ng matamis na banana. Bread pan na lang? Bread pan? Okay, ayun na bread pan na lang. Ay, grabe. Ayaw niya ng matamis. Ay, nako. Ah, sige na, i-slip na ang bread pan. Ang bread pan. Makunit naman ang bread pan. Ah, makunit na yung bread pan. Makunit. Hindi naman makunit yung bread pan. Makulit lang yung si Caleb. Hindi naman makunit yung bread pan. Banana, di ka kunit. Makunit. Grabe. Kanino bang anak tong maingay na to? Benta ko to eh. Oh, enough na. Oy, bad na yan. Bad na, enough na. Naman yung si Winter kasi maingay na naman si Caleb. Ay, ano yan?